To puthot pini neli dak 26 Duarbagori APHLC amaiphu Sar Mondor Sing Ingti alangli hem neli ladak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen neli alangli hem nanghumrilo. Lasi non ilitum labangso atokso mate labangso chihut chiput kedoponji aphansi neli pangcheng ponpo, nanglitum labangso video kecheng pen kejut nanglitum nanglang non neli alangliphan arjuponpo. Lasi aphrangsi neli 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen nangliphan kachesong akardom pilo, kardom. Kardom. Lasi neli pini nangli hem nangkahumri akenangsot kevang abang ke lapu henlo, akehai nangli APHLC amaiphu. Lasi non Sainik School aputhak nangli ahin pen kopilo kepudunji, ilitum Karbi akhei labangso Sainik School ko-an ale doji lapen nangbikok tame ko-ansi ilitum kaluksonji, labangso aputhak nangli labangso neli IT cell YouTube achatai along nangli rat aphan pachini tha he. To, kardom aphrangsi neli East West a-Karbi lapen ke belek belek Assam along kedodun, district along kedodun a-Karbi atum aphan, an aphan setame neli aphrangsi nangliphan lapen ke solangdo Karbi arat aphan ta neli kardom pilo, lapen laso alam nangli nangkarju ke mesenlo. Lasi alam abang ke ahoklo, Sainik School pudet chot kalilo, Karbi Anglong along dopik setame pini ilitum mo chethan ponnang, setame non kecheng abang ke Sainik School aputhak ilitum chethan ponnang. Lasi Sainik School aputhak ke okol ji Diphu along kedo chot lapen in party along kethek kere atum a-leader atumsi chini chot nangji, ba halatumsi chepatheklap nangji pu ke kali. Athe laso a-school nangkebiji pute nahok le bidamji setame alongle kenangkokji. Halaso alongle along setame aphrangsi abang examine nanglang. Lapen ke arong setame hadak puriji, ba a-constituency setame puriji. Setame hadak kenangsot abang kopilo. Aphrangsi ke rat pen chidil nang, chingvai nanglang. Pini rat pen chingvai sal asonte laso school aputhak setame ilitum aphong aphong party ahin pen setame, ba rong aso pen setame hangjo hanghai nangledetji apotlo. Setame kedamtang ilitum jongdamde nang, ilitum theklonglo. Solar project aputhak setame ilitum thekdamlonglo, halata ka Karbi atum alongle alongsi chingvaive singsaise se pen 18,000 alongle achiri along ke solar project biji pulo, halata Karbi atum kam ne hangjo hanghailo. Alongle ahemphu atum ke. Thik son thakthak si atum Sainik School puta kludun ata langdamlo. Lapen ke Langloksong han aphule ata langdamlo. Lapen non nangpadu abang ke dak Borjan alonglo. Lasi Langvoku pu alonglo. Lasi ilitum kechinidam nangji kopilo pute, haladak aphrang pensi chini nangji, je Team Karbi Anglong atum, je kludung along kebidamji pu ahut pen setame ahut laso Sainik School alam kiki dolo. Hadak komantu pen lene kedo kethirtang ili Karbi atum alongle phelang ajosi, mane hadak ta Sainik School kebidamji pulo. Pen hadak pen nangterek thulo, hadak arat atum ta thurpak pen. Netum konane kedo barim atum netum alongle phelang kethirtang lo apot netum ke dak ke chipi thekthelo pu. Pen ako nangterek thulo Inghan aphule lo. Inghan aphule along setame, dak Langlokso along setame ilitum theklonglo. Ladak ta komantu pen lene kedo kethirtang. Lasi hadak ta rat atum chedonde si, konane hala a-Sainik School along kebiji pu atum army officer atum ta langdamlo pulo. Setame hadak abang ke rong ili Karbi atum kedo kepathirtang pen apotsi hadak abang ke alanglitum setame bipon nangne pu, pine kechedonde ason dolo. Thik ason thakthaksi ako non dak Langvoku, Borjan homosti along setame ako non ladak ta ako ason thakthak lelo. Lasi laso homoisa ke chingvai sarse pulo. Council asor chini nangji. Pini tim Karbi Anglong atum, alanglitum kopi tong chimatha lok lone ladak neli chinidamde. Tim Karbi Anglong lo pute council kechari atum ke CEM EM atum si dak Karbi Anglong along East West aka district along sitame alanglitum aning hangli si klem long lason chimatha kok bon. Sitame ladak abangke ilitum chinidam nangji abangke lake pini Karbi Anglong adang thebi sitame ahemphu dorek lo. Hoi, kisuman adim abangke ilitum chinidam nangji. Kopine chek inghin e-e det ta do tahai. Lapen ke pine hadak kesom ke-e symbol avedet tahai. Sitame kerai tang alongle saide la. Laso apotsi pini political leader atum si chinichot nangji, kethe kere atum si chinichot nangji pu le rong aso atum ta chinidun si keme, lapen rong aso atum sitame ladak kaningje atum ajakong do. Kopi pulo pute ladak ke ilitum Karbi kur pho ke hem isi rup isi lo. Laso apotsi kaningje atum nangji ajakong dokok. Pini Langvoku a-Karbi arat le kesung sitame ili Karbi arat si kesung lo. Karbi arat pute Karbi kur pho anvet lo, jong hedi kethan nam sitame. Akaprek kur throk a-Karbi ke longnamdetlo. Longnamdetlo. Laso apotsi ilitum Karbi kur pho atum si sungpo. Lasi kechingvaive, kechingsaise pen keklem ke ajat akam ne klem sitame ladak kelam kelamphong kedo vekpo. Lasi non ta alam kelamphong kedo-o lo. Lasi ilitum kechinidam nangji abangke ko-an ale do ko-an ale ave pu abangke. Ilitum langdam sene. Ilitum lang pen petrol. Ilitum ene kelangdam abangke kopilo pute petrol ke ador do, lang ke ador ave pu tahai. Dei. Sitame ilitum kechinidam nangji ke lang lalo lang pen petrol. Pini petrol ador suda, lang ke sa kep le nam sitame adha liter ta longlok ta, 1 liter longlok ta. Sitame ilitum kechinidam nangji, rong aso atum kechinidam nangji, ba ili Karbi atum chinidam nangji ke lalo. Ene kelangdam ke lang pen petrol ke mamuli lo, sitame lang aphan ke ale ave pu meme. Sitame pini petrol ke komantu pen iphi phodin pen ta, petrol ene pin ton ta bang rengbomlo. Kalang. Ahem gari motor ave atum ta bang rengbomlo. Petrol namne atum ta rengbomlo. Sitame pini lang pu bostu ke ilitum ke arnisi bak ta lang badu monit sitame lang enedet pu kedo ne. Ave. Kethur pen ke lang si ri nangji. Emahang kechingmur pen danglo, kejun pen danglo, kechotun chodang, phule phukok kechingthi pen danglo, kheti keklem pen danglo. Lasi ilitum chini nangji abangke pini dak kechiprek abangke petrol pen diesel, tang petrol pen lang. Laso ateng la. Chiprek pik lang ladak. Pini ilitum ke komantu pen em petrol ke ilitum hopta le ilitum irideng along chibi bedet sitame ilitum dun. Dun. Sitame lang abangke ilitum ke arnisi angbong ta dun ne. Alang ahok. Lason thakthak si non ilitum abangke kechinidam nangji itum Karbi Anglong along. Alongle phela kechiraikom nangji pute ilitum abang aphrangsi amoilo chinidam nanglang. Pini pi apot amoilo chinidamdede. Dak Karbi Ang, Team Karbi Anglong atum. Lasi longle amoilo ko-an do ma ave ma, alanglitum chinidam nanglang. Pen laso longle apu ilitum kedamtang anta experience lo, lake itum Bokajan Cement Factory tangho, Karbi Langpi Hydro Project tangho, Assam Rifle tangho, ilitum longle kejoi pi, pi ra lo. Theson thakthak si ke NC Hills along abangke hadak ke revenue ta longdun pulo. Pini ante IC hala pilo Cement Corporation of India cement factory along ilitum Bokajan along revenue longdun ma longdunde. Assam Rifle aphan longle pi longdun ma longdunde. Karbi Langpi Hydro Project along kepi longdun ma longdunde. Laso apotsi ilitum kechini nangji abangke non lalo kechiprek pu abang pilo. Pini school ke AP, netum APHLC pen ke mantu, komantu ne pen ta ke aphrang pen ta pulo, non ta pulo, kevang lang ta lasi pulo. Ilitum alang aphan kejong nangji abangke council asor aphan kejong nangji kelang lo. Alangtum si kipu je Karbi Anglong atok ano keduk kelak arat atum ta toklang theklap nangji pulo. Ante pini keduk kelak arat atum aphan kepacharliji aphan tong pini laso Sainik School kebi ma. Mate hala keduk kelak arat atum aphan ansose Kepaduk thuji aphansi laso school kebilo. Pini langdam sinang non ilitum theklonglo, Karbi Anglong along school kave pen ajoine si ilitum theklonglo. Surmila Ronghangpi sitame school kave ajoine si ke lo pacharli pu ajoine si Nagaon Roha along bidunsi hadak lo pacharliji pulo. Keman kopilo pute hadak abang ke bang parok akhei atum abang apran armut-et. Chine ke holo pen apran armut-et. Pini haladak ta, pini arni ta justice longde. Lason thakthak si aningkan isi het Borpung pen dak Dolamara lo nangkacharli Rosmi Terangpi puta ilitum arjulonglo. Lata Borpung along lo charli athai ave pusi dak Dolamara nangkacharlidun aphansi kevang ajoine si alangli ke apran dam nangkoklo. Ante pi apot pini Karbi Anglong along kedotang a-school atum aphan pachingthur lo ma? Pini Karbi Anglong atum karju nangji abang ke lalo. Pachingthur nangji. Pachingthur nangji ahok lo. Ante lahai school pachingthurthe si hala non Sainik School. Ante Sainik School hingno pu aphan kali. Sitame hadak abang ke royal family atum si charli unchotji. Pini lakh isi ke sitame ahem along, lakh ni lakh thom ke ahem along ke ta ke stock do, kechibi, kebirti birton do pu asomar atum si hadak charli unchotji. Lapen ke pini Karbi Anglong pachingthurji pute Sainik School dovek te nangne. Pini ko-an lone non kedobom council along kecharidun, ba MP MLA keman atum, Karbi Anglong along officer keman atum, an sitame pini Sainik School pen le keman kalilo. Kali, kali. Lasi sonthom abostu ke ilitum chinidam nangji. Ale pu kisuman atum ningje lata. Arts henlo ale kedo nangji, science henlo ale kedo nangji, commerce henlo ale kedo nangji pu. Lasi education, dhorom lapen politics ilitum langdam sinang. Lasi hala education ta ilitum charli thekthedet pu aphan cholo. Pini arts ta ale dolo, commerce ta ale dolo, science ta ale dolo. Sitame kethek abang si kenai. Kalang. Amonit abang charliledet pute, science sitame ingtonkok pen charlidun thekthedet pute ale avelo. Ale avelo, lalo. Lasi alam er abang ke kecharli si la. Kalang, kalang. Education along ta. Lasi pini atok ano pen sitame officer keman atum dolo pini Karbi Anglong along. Ilitum la government school along kecharli ta. Lasi education chongvai thai, arts tame, commerce tame, science tame. Thik ason dak si ako dhorom. Non ilitum pangbar damlo, neli reference kevan, la Sainik School aphan. Lasi dhorom sitame, ajat dhorom le do sitame melo. Melo. Jongsi pali palon thek pute, kekroi jongsi ining arlo kroi thek pute. Kroi thek pute tanglo. Ajat dhorom ta arnam nanghonlo. Pen ako ajat dhorom si, arnam sitame hal somre aphan inghonpo. Inghonpo, lalo. Lasi kepali palon si me. Akenangsot. Kenangsot lo, lasi ako politics. Politics along ta pini BJP tangho, Congress tangho, ASDC tangho sitame komatlo kechokche. Hala party le kechokche kali. Kali. Hala keklem a-leader atum kechokchedet kente. Langlo. Keron kebak atum. Keron kebak atum keja atum chokchedet. Laso apotsi party no. Pini APHLC atum ta kopi apotsi amahang thek nangkok, kopi apot party arjap nangkok. Pini Team Karbi Anglong atum jongsi voter list ingthandet, trading license ingthandet, patta ingthandet, lapen ke ili Arleng atum aphansi voreng an sitame chipi chinghon ponlo, chari chalom pon pame pute, kopi ponlo, belek asong atum amahang kethek nangji kenangsot. Lasi non neli pu abang ke, Sainik School ke lake Karbi Anglong aphan ke ale ave, pen keduk kelak arat atum ladak ke pacharlidun thekthe. Lake inut banghini atum Arleng kethe ba political leader atum ale kelong nangji pu aphan chot. Lasi ilitum abang ke la kedotang a-school aphan pareng rong ra. Ilitum laso school pen tame. Nahok le charli dam ta laso ABC lo, laso 1, 2, 3 lo. Kalang la. Laso apotsi, ha foreign country le charli dam sitame lalo. A prek avelo, B kaprek avelo. Avelo. Lasi ladak ke quality education jongsi van nangji pute, ilitum ke rong rup along ilitum langdam nangji, master dam adamde, lapen ke hadak osomar kecharli along, hadak kopine kasiksak do ma, lapen ke hadak kopisi kenangsot do, school ahem along, lahai langdun nangpo. Lasi hala kecharli LP school pen jongsi a-foundation mesen le pute, hala bak ki kecharli abangke ilitum mathadun nangnelo, high school, ME school tangho pu an abangke ilitum amethang masi osomar atum aksi agyan chelonglok. Laso apotsi me kethor pote akar patheji pote la kethor kecheng ahut si ame aphan, ame pakarji aphan ke hadak ho-or pidun pame si laso ame jongsi kepakar plung lote pini ilitum theklonglo, rit me ke ilitum salai iso ve. Bhari bhari thengtom le pon re nai neli. Salai iso ta chok. Thik son ta si pini Karbi Anglong lo Sainik School bitan te nang ne. Kalang lo, hok lo. Nelitum kipuji abangke Sainik School ke lake haladak kisuman atum kipu do dak di discipline longdun tangho. Respect pithekpo tangho osomar atum aphan. Haladak ke ako defense along sakori longlo ba. Pini army sakori detlo ma keklem nangji. Ilitum keklem nangji dopik la sakori ke. Lasi haladak discipline pilo bang aphan man honman pithekpo tangho. Te bang aphan man honman ipi ke Sainik School ke te ne ke. Kali. Pini student atum government school along kecharli ta man peng pitheklo. Pen ako thekre muchotpo tangho. Hala thekre ke hala kethan jongsi mesen pen oso jongsi mesen pote hala ke Sainik School along tingvek vek nang ne kecharli nang ne ke. Kalang. Lasi lahai ke monit atum al inut banghini jongjong ali aphansi, ali kecho-enji aphansi laso Sainik School ta pini kevan laso aphong aphong rat atum nangne pu kakhinde tangdet ta pini council so bare bare laso school aphan kopisi rat angno van bom. Nangcheng dum dat ma. Oh. Isi menthu hai abostu pute. Menthu hai abostu te idung achibi nangnelo pangjat phi nangkok. Kalang lo. Lasi lason thakthak apotsi neli pini 26 nong Duarbagori APHLC pen kejong nangkangtung abangke lalo. Pini ajat asai le klem sami Sainik School pen tiang ne. Pen kemesen pute pini Karbi Anglong aphan itum, Karbi Anglong aphan laso Sainik School nangpipe ke. Pini North East along ta Sainik School kave do na. Kopi pulo halahai along ponte te kente. Halahai atum si bang nang-en lap ke ali ke-ongre pute. Kalang. Karbi Anglong arat atum aphan nangtangte lahai school ke. Ahok lo. Bang belek belek a-state atum si bang pon lap ni. Sitame ladak abangke ale avedetji pu aphansi. Ale longdunde pu aphansi Karbi Anglong along kevan chot ke. Pini Himanta Biswa Sarma la-an kilu ma. Je Goalpara along Sainik School dolo. Lason athak ale ke-ongre pute. Assam along si lahai a-Sainik School ke kimthipji. Kim vandetpo. Vandetpo. Kopi pulo ante, vanvedet ke ante. Vanvedet. Lake Karbi Anglong along bang nangkeklem ke ale nangchonji panchot Himanta Biswa Sarma ta. Lasi ilitum abangke lahai a-school abang kalidet ra, non kedobom a-school. Non kedobom a-school ningke pareng thekthe. Master rong rong hai pi thekthe. Quality education kevan nangji ke ilitum ke ahok pen abangke government school aphan ansi quality education van nangji. Laso apotsi keduk kelak arat atum hadak pini government school along ningke, komane atum ke form fill up poisa kave, komane atum ke admission poisa kave, komane atum ke kitap kachinam ave, komane ke la school kedunji aphan ta pini bus pen kedunji aphan ta bus bhara kave. Pen pini Karbi Anglong along arat atum aphan ilitum langdam sena. 90% amonit ke ilitum Karbi Anglong along ke kheti jok kechoklem kechongdat osomar sai. Api apo atum kam hadin hajira kechongdat osomar sai de. Ante konat pensi ladak Sainik School along kedun un la. Lake ilitum methang methang si Karbi Anglong arat ta chechinine hur nangji pusi neli jongdunlo. Lapen nangli ahin pen ke la Sainik School abang ke lake keduk kelak atum ke lake chingthur un-e, lapen chingthurdun thekthe, lake bang keplang kephi atum lapen intelligence kedotang atum si lake rengchotji pon ta Karbi Anglong abang ke keduk kelak atum ke reng un thekthe pu nangli pudaklo. Lasi ako neli nangli ahin aphan, nangli ahin pen ako neli nang-arjuthulang. Alanglitum dak Sainik School nangbilo pulote ladak voreng avarsai ta piponpo. Lapen ladak kaprek kaprek alangtum kereng avarsai sitame longdunpo. Lasi nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen lake pipon-etpo pusi alanglitum along along tame labangso longle kechak atum aphan mate Karbi Anglong kadokave rat atum aphan tame Karbi Anglong Autonomous Council pen kechak pon do. Lasi neli nangliphan arjulang, nangli paklar dak tha. Labangso Sainik School along Karbi atum aphan ahok voreng avarsai longdunji ma, longdun abang doji ma? La nangli ningthe do ma, ma klemji ma pat la Karbi Anglong Autonomous Council atum la ahokpet pen labangso aphuthak decision endun pame thekji ma la? Lake ahokpet nangli nangkarju mesenlo. Pini ilitum the mo pen ta chethan bomlo. Pini CCI along, Bokajan Cement Factory along, Karbi Langpi Hydro Project along, lapen ke kedamtang Diphu Civil Hospital along alam pensi neli laso alam en dampo. Diphu Medical College nangkekim cheng ho, Diphu Medical College vandet pu neli laso apot neli ke kham khedunde, mesenlo. Sitame halaso sita Himanta nangkechak abang ke lalo. Third grade, fourth grade aso Korean ke 90% ke dak medical college along local atum si longdunpo pusi halo chaklo. Halaso Diphu Civil Hospital ahut sitame. Nangkekim cheng. Nangkekimji pu ahut. Laso abang ke Karbi Ang meeting alongsi laso alam chechak tekanglo. Rat ameipi alongsi. Laso aphuthak kepleng do ma la? Laso aphuthak neli nangthanpo. Lasi laso aphuthak keplengji alam kalilo. Aphi medical college along hadak kelongdun, akimi kelongdunji abang ke aphi alamlo. Sitame civil hospital along ningkan 11, ningkan 12 atum chokarma det atum ta phit bang 23 aphan ante ako akam pen thanthupet chente. Ante lake voreng kelongdunlo mante. Avoreng sing thanthupe. Chirui thupetlo. Chirui thupe kalilo, thanpe khangyanglo, avedet khangyanglo. Lasi hadak ako laso along akimi kelongdun alam abang ke batlo. Diphu Government College opening arni amatsi ako dak kepo jonsi chothlong monit atum. Kelanglo social media along. Lake ilitum Duar Bagori pen ta. Halaso ahut muthe alanglitum mane tangka maha avedetpo ajoine cholo. Alangli Regon Terang ke si chelangbom ahutsi haladak pensi laso an kechodun pensi keso nangtangkret amatsi arong chivoijuilo. Lake Duar Bagori pen chekodun alamlo. Setame alanglitum aporiyar atum abang ke tangka maha ave ajoine si postmortem tangho ajat tangho pu. Lamba chora pu laso aphuthak ke bang tangka kave pen ke ekdom siksak ra irak hoi pu amatsi kali pu. Police atum enquiry tangte lasonsi pudunkoklo. Oh, alam abang ke hadak penlo. Alam abang ke hadak Diphu Medical College along kangpu ahut laso amithai kecho an chodun ahut penlo. Hadak pensi alangli kachethe, alangli si chelangbom. Ahutsi laso a medical college kangpu amatsi alangli kathon damlo. Lapen ke cement factory along setame pini bang ko-an a-Karbi si ilitum hadak kelong dam do. Tata kecheng ako ke, kecheng ako ke kecheng ako inut banghini atum aphan pilo, lapen ke non ke than da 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 avi. Non ke inut banghini bak si duta hai pu. Lata halat kechongdapdun permanent labour pu ne pini atum manchotji. Lapen Karbi Langpi Hydro Project along ta son thakthak lo. Chuning henang lake hadak ke protest na. Bang 39 atum aphan ke bang ke lata interview fair dundet ajoine si alanglitum aphan hadak ta ningkan 12 chokarmar det atum aphan aphi bang ke procession do thul nangkok lo gente, kangthan ajoine si. Ante lata Karbi Langpi Hydro Project along alam lo. Ante hala kedamtang pensi ilitum ke experience dan nangji. Chini dan nangji. Chini dan nangji. Je ilitum aphan nangkebe, ilitum aphan nangkepalu nangkepalom pu. Ante sarlamthe kipu do, ke ko-an lo, mane kethordak tharve kenam nang nang. Ilitum Karbi Anglong arat batai ko-ansi choman nang nang te. Nang nang. Kethordak tharve ke. Lasi, laso tharve, kethordak tharve, Karbi Anglong along ke nangpajok longver nangnelo, lahai nangkebe pu bang ke, ilitum kroi-ver nangnelo. Neli puji bang ke. Lasi, ladak Sainik School along ke longdunde. A master ta longdunde. Mamuli lo non la third grade, fourth grade kedamtang ke la Assam direct recruitment along third grade, fourth grade atum le pini arni ne appointment pitheng bang weekend te. Konatsi kelong bari Karbi atum longdun ma, longdunde. Longdunde. Pen alam ke halata lahai Karbi Anglong along bang ke, lahai third grade, fourth grade Assam direct recruitment am ke kopilo pute. Ilitum Karbi Anglong along amatsi lahai a exam ta chi-conduct nangji he. Chi-conduct long nangji he. Sitame avedet. Avedet. Alangli Himanta Biswa Sarma ahut kevang pilo. Je SIU tangho, ajat tangho ke bang ke. Ekdom Brahmaputra langroi lo lam nangpo. Ante pini Karbi Anglong along SIU apot tame pini laso apot pachun thenom, pachun thekthe. Laso apotsi lahai Sainik School pu hai bang ke lake nangkepachobe Karbi atum ke ali longdunde. Longdunde ko mane CEM, EM aporiyar atum aphan laso longle jongsi pidundelo pute tangka pine, longdun chom anvetpo. Baki hala longle kepidun ta ho, lapen Karbi Anglong arat la ko-an lone, arat atum abangke kecharli do ha BA, MA tangho ba MSc tangho, lahai atum sitame longdunde lake. Athema abang abangke totally abangke konat pen lo pulote lahai a teacher atum kevangji ke Uttar Pradesh, Bihar, lapen ke ha West Bengal, lahai pensi vangji. Lasi ilitum abangke la Central India pensi lahai master atum kevang lapji, lasi ilitum ke longdunde. Lasi ilitum ke Karbi Anglong along longdunde, lapen ako Karbi Anglong along, a-team Karbi Anglong mate lake rikchen un-e. Alanglitum ahimot do ma, je Karbi Anglong arat atum aphan la-an percentage ke Karbi Anglong atum sakuri longdunpo, ba admission longdunpo, guarantee pi un-e, pi un-e de ne. Lasi ini lam chak ke pitap re abangke. Kedamtang anta Tuliram Ronghang ke lasonsi chak ponbomlo. Nong-e ta somthiplo hente lapu te. Pini kechun do ma. Ave de. Ave. Laso apotsi lahai sitame Karbi Anglong arat aphan kepalu, lasi Karbi Anglong arat ta ludun nangne, lahai longle chipi nangne. Longle pu abostu abangke ilitum ke ajat le choklem chodam sitame aphrangsi ke longle do nangji. Neli aphrang kaita pu ya. Longle kedokok ajoine si pini BJP atum achiklo achiklo ningkan ningkan dormaha bainong kepipe sitame, contract abill kepipe sitame, pini adhek ilitum Karbi atum kereng cholo. Komane kove chojorlo, mane theso chojorlo, mane sa chojorlo, mane robor chojorlo, lason mane anaros chojorlo, alongle dokok ajoine lo. Lasi longle pen le, longle pensi ilitum aphan kenang pareng. Purthimi abangke ilitum abangke chipavir nangne. Laso apotsi neli pudai abangke lalo, la Sainik School abangke ale ave, lasi rong aso atum anta chinidun hur nangji. Lake mo kevangji aphan an abangke ilitum ke, lake arnam nangkepi apot pinak la, ahormu pinak purthimi ke. Lasi lake ilitum paplang voivoi thek un-e. Un-e, un-e. Laso apotsi lake chinghon un-e, neli Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung ke. Chorolo, neli karju ateng pen Sainik School nangkebikok pen kopi ko-an ale do lapen nangbikok lote itum kopisi klem thekji, longdunji ma longdunde ma lahai aputhak ke declare alam, ahok alam ilitum longlo. Lasi non neli nangkachesik abangke sonni alam do, lasi Sainik School aputhak alam neli arju-etlo lapen ako ilitum arjupon thu nang. Lapen ako arjupon thu nang, ilitum ladak 26 Duarbagori APHLC amaiphu aphan. Nangli kopisi nangli pudunji lapen kopisi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan nangli jongdunji ma, neliphan klardak pen labangso achatai nangkarju pen nangli neliphan nangpachini tha. Mate Karbi Anglong arat aphan ta pachini tha. Non la Karbi Anglong BJP atum CEM atum lasonsi along along thanlo je alanglitum non akemang pon mate alangtum asai akam keklem pon akaprek kaprek akechak akethan pon do lapen lake netum kapeklar ponji, netum kehingno anta kapakak ponji pu lasonsi alangtum ke along along akaprek kaprek pensi alangtum ke lamdok lamthu pensi alangtum than ponlo, klem ponlo. Lasi labangso non BJP sorkar non kecharibom Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong atum aphan ko-ansi kapachelar thekji, ko-ansi Karbi atum chingthurdun thekji, laso alam chak aputhak pen pleng unji ma nangli aputhak ning kethedun do ma, mate kopilo nangli kejongdunji labangso aputhak? To, laso alam ke nangli nangkarju mesen pen ako rat aphan ta kepachini kenangsot. Lasi Karbi Anglong along BJP a-government nangcharilo pen Karbi Anglong chot pu alam nilo. Pini central level pen state level, state level pen non autonomous council level a. Ilitum chethan nang. Triple engine pusi latum chipulo. De. Central Delhi lo, lapen ke state Dispur lo, lapen ke council Diphu lo. Sitame BJP atum a-slogan mepi jati mati beti cheroi khanai pu ta kalai. Lapen ke beti bachao beti padhao pu ta kalai. Lasi lahai pen sitame ilitum thekdamlo. Je BJP a-government vanglo pu pen ke ilitum central level pen chethan dam ne. Hadak pen nangpangche ne. BJP a-government vanglo pu pen abang ke ladak nangkelar ke rat aphan nangpaduk. Isi pen isi, isi, isi pen isi lo. Ladak ke kopilo pulote ilitum theklonglo. Ilitum hala tangka ke la. tangka kelar ta, tangka ilitum kelar pen. Rat aphan ke amoi abung thengrum lo. Lapen ke ilitum thekdam longlo halaso NRC. NRC pen sitame je laso NRC jongsi ave li pute, a certificate jongsi ave pute Bangladesh toi lap li pu. Ajati aporiyar kepachari pen danglo. Haladak form kepapilap, photo kepachituli, lapen poriyar pachiri, xerox kepakuri, nane ne kepadam gari pen, aporiyar pachiri kepadam, NRC ta failure. Akam chokche, Protik Hajela pen Himanta atum kopi pi tong chingki lone, 16 crore poisa abang ke, laso NRC pen awa amatsi pavidetlo. Pini arni Protik Hajela konat tong tone, chinine. Seta NRC pen sitame, pini harassment enlo Karbi Anglong arat aphan abang ke. Karbi Anglong arat chot kalilo. Or ka, all Assam amonit aphan sitame, laso NRC pen sitame adung hoilo. Lasi, ako laso pen vangthulo ilitum, thekdam thulong na, corona ahut sitame lo. Ak biji done mene pen belek state along kan strict ne strict si ne, lake ilitum chini done. Sitame Assam along abang ke laso corona ta biji ane pute gari dolongle, bank damlongle, bojar damlongle, komatsi dukan damlongle, komatsi halaso sitame ilitum Karbi Anglong arat atum abang ke 99% ke lata Karbi Anglong arat aphan ke corona abiji pidetlo. Lapen ako biji pidet aphi ta hala media along ke neli kipupo alam de. Corona biji ke-en atum an abang ke ningkan kethom pi aphi lote lahai monit atum lasting te pu. Sitame kali ne kalang ne sitame Karbi Anglong along ilitum chethekdam longlo, Karbi Anglong atum le thinei na. Kalang. Pining te ilitum Duar Bagori along le chilakha masi un-e monit kithi. Ahok lo, ahok lo. Lake neli pachobe ko lang ne. Lasi laso corona ahut ta ko-an lone aduk kanghoi. La ilitum Karbi arat atum abang ke. Kecho longle, kejun longle, men amatsi laso kedo sitame siksak rappiklo. Lason thakthaksi ilitum ke ako langdam thu ne arta kave pen piso ke-en pinan kedo putalo. Lata api apo atum si sungdunlo, komane aphan arrest sitame. Hala bail ke-en ke tangka mahalo, pinangkoklo mati. La sitame kepasiksak. Lasi ilitum abang ke lakha un-e det pu aphan cholo. Je BJP government vanglo pu pen ke monit atum keduk kesung. Non la tax aputhak sitame ilitum ko-an lone hangjo hanghailo adumar quarter keso. Lasi poriborton pu poriborton ke ahoklo, aporiborton dolo sitame akehingno aphan lok aporiborton BJP nanglelo pu pen ke. Lasi Himanta Biswa Sarma pu 2020 sonor mane অসমৰ চুকে কোণে কাঠৰ দলং চাম বুলি মন গ'লেও দেখি নাপাব pu. Si Himanta Biswa Sarma keningje. Lake media along. Ningjelo lo. Je Assam angbong, অসমৰ চুকে কোণে যে আমি কাঠৰ দলং চাম বুলি মন গ'লেও দেখি নাপাব pu. Mane itum ke Ahom along suke kone atok ano sitame itum ke thengpi adolong lang ingtung ong pule itum ining hangpiklo pusitame theklongledet pu pu. Alang ke ahok. Ahok. Kopi pulo pute alang ke keningje dam ala. Kisuman atum kibuji do mangsi ulta detlo he. Je dak ke RCC adolong pilapo. Pu ajat si tinun koklo. Sitame Himanta keningje dam abang ke la kali. Je kathor dolong anta thengpi dolong anta avelappo pu. Avelap nangkokpo hala kedo adim anta hingno lappo. Alanglitum abang ke ladak angbong ako pilo cement adolong RCC adolong le pidun thekji ta kalidetlo mati. Laso apotsi 2020 an abang ke la thengpi adolong do-an sitame avelappo. Lapen ke kekim dun ta kimdundedetpo. Laso apotsi kathor dolong চাম বুলি মন গ'লেও দেখি নাপাব pu keningje dam abang ke ahoklo. Lasi BJP a-government atum abang ke keklem isi, rat aphan kethan isi. Lasi BJP a-government vanglo pu pen abang ke Karbi Anglong ta keduk kesung longlo, eviction kekuri, pini BJP a-government aphan ning kachethe atum kangnek nangji adim kechiru. Nangsi ilitum thekdun longlo. Kaya ma. Ning kethe nangji adim ke non abang ke ning bironglo. Lasi kechak tap kechak phru pen. Pini Karbi Anglong along BJP atum aphan itum thekdunlonglo te, BJP a-government ke ahajar alam chethan damde, alakh alam chethan damde. Koror, koror, koror alam lok si chethan damji. Ante pini koror alam kechethan dam pen itum Karbi Anglong along aphan chingthurlo. JACC ahut abang, Congress ahut abang ke Karbi Anglong along la-an atangka nanglele. Ta BJP ahut abang ke Karbi Anglong aphan la-an la-an atangka si hala budget along ta papass ponlo pulo. Ante pini budget along la-an papass ponlo, Karbi Anglong aphan la-an akoror, la-an akoror pipo. Ante pini Karbi Anglong cholo te la-an aphi thiru nangrong ke. Pini dolong ave, lang ave, kejun longle pini dopik. Ilitum dak tanong te hala Diphu along me do atum abang ke lang kejun sungpik. Ilitum dak rong ajo do atum abang ke inglong arlok alang ta long. Tame hala dak longledetlo. Lasi ilitum lahai kethekdunlong pen kechingthur, ring well kepi pu ta, dolong kebonai pu na, ambulance kave jone. Ilitum non barikha CM vanglo. Ilitum theklongpo. Monit atum Terapung Borpung pen pi pen nangkacharchong ilitum theklongpo. Kalang aro. Lasi gari dam un-e, lapen ambulance kave, lasi ilitum thela pen osomar, oso cho, pathe atum anta thela pen kedoi pon, lahai ilitum non theklongpo. Lapen nungkrenglo pute aduk, monit atum choi kik le chingchoi ta choi kelok cheplangpo, choi kili le chingchoi ta choi kelok cheplangpo, aduk lokpo, lokpo. Lasi non ilitum BJP along kedo atum. Non ilitum theklong ha Congress along kedo atum si BJP. BJP along kedo atum si non Congress along kedo atum non BJP klemlo. Lapen ASDC along kedo atum si Congress, Congress along kedo atum si ako non BJP. Lasi non ASDC atum mane itum langdam ya. Lake ilitum kipudun pu alam di bang. ASDC kan si kipulo. Pini Jokson B Sonson atum sitame tangka ken pensi kedamtang MP ta ithodunpo. Alanglitum jan si chiyonglo ke. Lasi non Team Karbi Anglong atum a-leader ke neli kipudamji ke Bitu. Team Karbi Anglong atum a-leader ani Bitu lo. Pini Bitu ke ilitum ke ahom ta theklongle. Angthor ta theklongle. Pen ke Bitu ke kemen phru along ke ingvai damde. Kemen thu kemen ui along si ingvai damji. Lasi ilitum theklongji. BJP atum abang ke la Himanta nangkeklem chokchok ke chelong si chitodun raji. Pini Karbi Anglong arat atum ladak pini PGR, VGR eviction nangji, Uttar Purbi along eviction nangji. Ke Arleng atum de si, ili tribal atum de si Boreng Ward side ta long nangji. Lahai abang ke Karbi atum aphan abang ke non kachinghon ta ave. Kachinghon ave ajoine si pini Team Karbi Anglong atum ke Bitu pute lalo. Bitu ke ahom ta theklonglelo, atar ta theklonglelo. Pini vote koso saru maino atum anta atar do, athon do, angthor do. Sitame Bitu ave, sitame Bitu ave, sitame pini akemen thu bostu jongsi dak nangbikok pute, Bitu dak nanglirtirji, nang-ikchapji. La kemen thu along si ahor. Kemen thu along abang si ahor pidro. Thik son ta saksi, Team Karbi Anglong atum ke Bitu. Pini ahok hala ale kave Karbi aphan pavir dana. Ba Karbi atum ale ave pudunlo pute ladak ke chitodun pakpo. Pini solar project along mesen pudun saide BJP along keklem atum ke. Lapen ke hala pilo, hala Sainik School along ta mesen pu saide. Hala eviction along ta mesen pu saide. Lasi non itum theklonglo, non PGR VGR along le alam ta. Non ke Tuliram masi ningjelo, eviction selo. Ante kopi pusi high power committee kese. Kopisi rat aphan pachobei. Pachobei. Lahai abang ke ilitum te, ladak ke chitodun ilitum ale ave. BJP along. Lasi Bitu ke kemen phru plung along damde. Kaita kemen thu kemen ui along si dodamji, hadak si chibordamji. Lapen ke Bitu pu bostu abang ke ilitum ke atar ahom angthor ta theklonglelo. Sitame kethu bostu jongsi dak nangbikok pute chitodun pagi. Pini kenangsot Karbi Anglong arat aphan ale aphan pute Team Karbi Anglong atum kerap pipe. Pipe. Lapen ke Team Karbi Anglong atum langle Karbi akhei aphan chinghon he. Sitame hala ahok ka akam kali, Himanta nangchongthui tap aphan ba bang keche kebi atum aphan te chitodun tangji. Pini ka dak Diphu along non hedong chichor, chichor thurthar pote tame kopilo pote, hala BJP along keklem atum abang te non sitame ok kejorji aphan, kepajor thuji aphan sitame, hala Miya atum aphan sitame, alanglitum hukum kethoji aphan bor-i bom. Ante lahai ke kopilo. Pho lok pho si chini chot pute kopulo monit atum ke. Aning arlo amek chepado thekthedet pute kopulo. Lalo, lasi non abang ke aning arlo abang amek chepado thek nangji. Lasi Team Karbi Anglong atum keklem kedam an ke theklonglo. Lamchak kipi lapen ke bang aphan kepachobei keduk kelak arat aphan avi tongsi. Pini keduk kelak arat atum si BJP along keklemdun atum si pini ale kelong pu konatlo. Ilitum tovar bangri along ta theklong. Bill kelongle ajoine konane tangka keram dam pen komane agari chepadoidet mane abike chepadoidet mane ke along hong chejor nanglo, mane alongle bondok chepi nanglo, mane achek mari chejor bondok chepi nanglo. Ante lahai keklem pen ale kedo kopilo. Pini koror koror tangka malo nangkendun pote pini Diphu along kedo aba Bihari, Bengali, Marwari atum si enjak. Sitame hala BJP along thithi burbur keklemdun atum, arni arve kechingtangdun, meeting along kedodun, kangchir kelang-it pen kedodun atum ale kelongdun kopilo. Pini halatum kelongdun nai meeting ahut ogan chodun long tahai po, lapen ke election ahut pine suri isi suri hini ba pocket chetha long tahai po, lapen ke la motorcycle vek de atum pine gari jangthu litre isi bak longpo, lapen ke kove pine cholongpo, mane ok elin chonam longpo, mane hori bong bak cholongpo lan avelo. Anke hala hemprek aphan ta avelo, lapen pu kechingthur aphan ta avelo. Ante pini BJP along kedun atum kan chingthur. Sitame pini ilitum lang nama, Diphu along me dodedetlo. Or Karbi Anglong along nangdodun, a Bihari, a Bengali, a Marwari atum ke pini hem chardon loksi kechikit. Dami dami agari loksi kechinap. Ante ili Karbi atum abang ke lahai kechingthur chitheklong ma chitheklongle. Lasi chitherak nangji. Laso apotsi chokche pote chokche pu jongdak hai nangji. Lake leader puke ilitum ke pini ridam-et ta longdam athai avelo. Karbi Anglong along pini Semson Sing Ingti nangthik pikangdet a district si pini CM, EM, MP, MLA atum ta pini vek phoi. Sitame Semson Sing Ingti aphan sitame ilitum kedamtang non ningkan isi hini ansi alanglitum ke medur chithor ta kecharli chole. Kedamtang ke Deen Dayal Upadhyay aphansi ani alanglitum ke patherong ke. Alanglitum aphansi chikimo rong titi. Lasi halahai alam sitame itum chinidam nangji. Pini Karbi Anglong along ilitum chithekdam longlo. Semson Sing Ingti aphan abang ke mesen adim alangliphan amurti kebi adim anta pini ave. Ave. Karbi Anglong district kevan abang jongsi pini adim aklong ave pote ilitum koson la. Mathadam, mathadam nangla. Karbi akhei kechingthur. Karbi akhei kechingthurlo mante la. Kachingthur pamelo. Kachingthur chingne, chingne pamelo. Alangli lahai abang ke Semson Sing Ingti aphan ketan ongte la isi phurkimo. Ajat meeting along sitame meeting chengche ko melur sike, sike si keme. Lapen ke mei meeting along sitame Semson Sing Ingti amen en-elo, en-e ko ke mei thei ta dodeda si kenangji an si do. Ahok lo. Sitame pini BJP atum abang ke laso alam abang ke pini hemprek alam abang ke pavirlo. Pini Bharat Mata pu hangno relo. Lan avelo. Ilitum abang ke. Lasi Bande Mataram pu hangno ren avelo. Lasi ajat asai le klem sitame alam en abang ke leader atum aning mesen nang. Pini BJP along keklemdun leader atum an abang ke ne dami gari long nangji. Lapen ke ne ke hem chardon chikim long nangji, ne methang si arloso keme longlap nangji, ne methang ta kechumi anta longlap nangji, ne si contract longlap nangji pu mate hemprek pu ke lake aning arlo ke mathadamde. Lasi ilitum kaiduk kelak arat atum kechinidun nangji lalo, ale kedo aphansi sesong chot nangji. Ale kave along kesesong ke ilitum ke ladak ke ilitum ajakong chepadam nangne, arni ilitum chepadam nangne, lake ha, nangli hadin hajira chongdat rong abang meeting nangkehang pu sitame. Lasi non kedamtang an sitame ilitum theklonglo. Social organization atum sitame ilitum theklonglo. Non KSA pu sitame ilitum theklonglo, KSA sitame, KSA chingrumpo pupo akimi nangklanglepo. KSA nangchingrumpo akimi asong nangklanglepo. Pining an, chuning an abang ke KSA ta women KSA pu nangklanglo. Ante le pini lahai KSA atum ke konatlo ante. KSA atum jongsi BJP a meeting along dunme pute KSA atum ke kopilo ante. APHLC meeting ta dunmelo. Congress meeting ta dunmelo. Dunthulam mo ante meeting along anta. Ajat political asong along ta dunlam mo. Dunlam. La ta thang alam ave nang pupe. Sitame BJP a meeting along pute tot dunlun. Sitame baki meeting along abang ke ave. Lata chokche. Chokche lalo. Kedun te dun dula mo. Pen neli Karbi Recho bonta pudeji. Karbi Recho pute Karbi kurpho recho lo. Te Karbi kurpho recho pute ladak alangli abang ke di sita nong te minister areng ansi kedolo dak ke. Kalang. Sitame pini eviction ala ahut sa Karbi atum aphan eviction alam sitame lamthe sa ningjedunde, Sainik School alam ta sa ningjedunde, solar project alam ta thang ningjedunde, hala abang keche kebi atum, arleng aphan kechinek keholo, kecholangrem alam sitame thangta pudunde, lapu pute recho ta ilitum kosonlo, ning kethedam ke. Karbi Recho pute isi manpeng ilitum nge chipilo. Sitame BJP meeting along todunlun, belek a meeting along todunlun. Kethekdun longle de. Batai si ke manghu meme. Lata kopi koson nangdeng ma pu. Lasi Recho si aphan sitame neli kechoningri ke lalo. Nangli jongsi BJP meeting dunme pute Congress meeting ta dunme. Dunme. ASDC meeting ta dunme. APHLC meeting ta dunme. La henlo, neli pujo abang ke. Lasi kisuman atum aphan neli kechoningri ke lalo. Pini Karbi Anglong hemprek, hemprek, hemprek pulo. Song throk atum ta hemprek si kemang pulo. Sitame song throk atum sitame pini Team Karbi Anglong atum along, alanglitum kopilo ale kelongpo. Alanglitum aphan abang ke pini pina ason chojordet. Lapen si mo pen, so chethanbom a Sainik School ta lidam throk lelo. Song throk atum MoS kechetok pusi agenda po. Ante pini song throk atum aphan hadak kachingvai along ta hangponlo ma ante. Hangponpe. Kopi apot hangponpedetlo ante. Hadak pini discussion along song throk along ta hangpon tame ke. Hangpon tame. Kopisi song throk atum aphan chang hangponpedet. Hadak hangponpe. Non. Lasi ladak abang ke ilitum kechini nangji ke aphong, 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 aphong. Lason Arleng hijan aphan kechipatlu. Arleng hijan aphan kecholangrem. Pini kisuman atum chiru sase Tuliram Ronghang aphan kemepik pu ke pu. Te Tuliram Ronghang keklem konatsi keme. Pini Karbi atum aphan sakori kipi bang ko-an aphan dolo. La lakha dam sre. Lapen pini Arunodoi tangho, job card tangho, PMAY hem tangho pu pen lok abang ke Karbi atum abang ke pini chipavir idu nang. Neli puji abang ke. Lasi neli jasemet kejong dam abang ke lalo. Ilitum Team Karbi Anglong along jongsi dodunbomlang pute lake. Mo ke alongle phelang, achainong chelong, agari motor chipadoi chot kali, mo ke apiso aso ta chipadoi nai. Pini human trafficking Karbi Anglong along dobomlo. Kopi apot pote, arloso kechoi kejojo alam kita ilitum theklonglo. Sitame Team Karbi Anglong along ilitum thekdamlo. Pini alam kedo sai sai lo pute, isi le isi alam abang ke daivarpo. Kedamtang laso alam ta neli jongdamdetpo. Ok kevei kachijorpo alam ta Diphu Longhur chodunlo. Laso ok kevei kachijor abang ke tan ongte chikep, chikok chingnang lappo tan ongte. Goithoi goithoi abang pilo Hukuri Teronpi aphan abang ke ajo ma ap dambom ma. Laso alam ipangsamji aphan. Lasi lahai ta ako non la chichorlo lut sitame lata laso alam ta pini Meghalaya border alam. Meghalaya border alam ta huri sai sai, huri sai sai lo pote pine pine ison pen laso alam ipahamji aphan pini si daivarpo. Sonlo. Lasi ilitum kachethekdam longnei abang ke lalo Karbi atum abang ke ajam lo. Kesung nasi dambo. Akejoi anat ke vangve. Vangve. Laso apotsi ilitum chinidam nai. Lasi ani se ta neli Duar Bagori along amonit ton neli chetong la. Adim amen neli mention selo. Hadak kachechak dam solar project tangho, kove rong suri sisi tangho, tovar ki-ik nangpipo tangho pu. Hadak amonit atum neliphan nangpo. Akove arong ta theklonglelo, solar ta theklonglelo, black topping ta theklonglelo. Lasonsi neliphan nangchethan. Adim abang ke neli thanthelo sitame Team Karbi Anglong dam chechini po alangtum konatsi chechak dam ma. Alam chak cholo. Alam chak cholo. Lata plengpedetlo. Lasi lahai non song throk atum aphan sitame alanglitum kipu panglo Karbi Anglong police si pabhorti lapu pu. Pini Karbi Anglong police abang konlo thelo. Karbi Anglong police ave. Ave. PG pu mati bang, 200 pu. Pilo ma, pipe. Pipe ba. Lasi nelitum chot poli. APHLC atum si protest re nangji pu chot kali. Kedamtang neli pudetji, nelitum dharna dolo tarik 25, laso a solar project lapen Ambani aphan longle kepiji pu aphuthak. CPIML pen nangdunlo, NPP pen nangdunlo, JCPA atum nangdunlo, lasi halaso sitame a procession jutjelang pen hala Laichan Engleng atum press meet nangnidunlo. Kopi apot pute labang ke alanglitum abang ke laso apot protest det pu ajoine lo. Mane Karbi Anglong pavir na alanglitum matha dam abang ke. Lasi halaso sitame Congress atum nangdunde, Congress atum ta sorsar nangkok pu dang ding si abang ke. Halaso procession mai Congress atum nangdunde. Sitame Dildar Hussain pu ino reporter aphan greptar det, arrest det pu apot abang ke Diphu along thurpak si Congress atum kasisong. Dildar Hussain aphan arrest det pu. Ante kopilo la Karbi aphan ok boya along thu, lut lut thu apo cholo protest det. Hala ta protest ta. Protest det ke ante. Pini a ha bahira kachong nadam atum kithi nang adet budi kechevan nang. Lahai atum ke aning kehang pen tong chong nadam ma. Upai ave ong si kechong nadam. La ta Team Karbi Anglong atum chokche ajoine lo. Kalang. Pini Team Karbi Anglong atum jongsi ladak Karbi Anglong along ta Arleng ahian aphan si lahai a construction akam pi, a contract akam pi pote Karbi atum kechong nadam longpo ke. BJP atum jong lason a nature do je. Komat ma Arleng hian aphan la keklem mesen amonit aphan putot theklo, paremtot theklo, sorsar theklo pute ladak awa laso amonit aphan si BJP atum abang ke pini arpu sitame pipo. Pini Laichan Engleng abang aphan sorsar dunpiklo, pudun ta piklo, kali li kalang lang soi dun ta piklo. Non art and culture pune pini a chairman piloklo. Sarthe Kramsa kali li kalang lang soi tap soi phulo, chok chok che bang aphan nangho phi ing alam anta ningje la. Nangho nangphing thor thor ri pu amonit aphan. Ante inut lata chairman piloklo. Te lapu avelo ma amonit atum. Lapen kedamtang Uttar Pradesh along ta son ta Adivasi amonit aphan hala BJP leader pu nangho phing thor thor det. Lake to media along ta dolo. Lasi ilitum kethek dam non, kethek dam long nangji abang ke lalo, pini Team Karbi Anglong. First time in Karbi Anglong a CM ke bang aphan kether kehap, bang aphan kangton kangthi pu a CM pute komatlo, Tuliram Ronghang. Lake mo mo same phurkimo along dopo. Karbi Anglong a CM ma aphan si 20,000 amonit vanpo nang hem nangpilapji. Lason kethe, lapen ke achainong aso pha aso kangton, lapen ke labang aphan o kether dam, komane party alam pen pine chokche jongdunlo te kepakidnap dam. Lahai abang ke pini Team Karbi Anglong along abang ke Tuliram Ronghang Karbi Anglong CM. Lahelo first time lo. Record lo phurkimo along ta dopo. Lasi ladak nelitum ako jongnun sina pinangan atum keklem kedam ilitum thekdam longlo. Karbi hian aphan ta amethang akhi adat kali sitame alangtum lake government akhi adat lo. Sitame hala ration card kipi sitame ilitum theklonglo. APHLC ba Congress ASDC lo pote ration card ke Orunodoi ke longlelo. Pipon thekthelo. Pipon thekthelo. Keduk le longle pharlu chok ta pota keningje. Pen pini pi BJP government kedo henlo ajo 1 baji ta sangkeron pota. Do. Je sarpimar arloso, sarpimar arje keme atum si aphan si sang pichon nangji pota BJP ke ruling holo kedo. Lasi lahai ilitum thekdam longlo, lasi ilitum kechinidam nangji abang ke Karbi Anglong along ko-an chingthur ma, ko-an chingthurthe ma abang ke apor si nangthanpo. Sitame apor abang ke ilitum Karbi Anglong arat kechonghong nangji ba kepho nangji ke lalo. Jongsi Team Karbi Anglong aphan jongsi pahai bomlang, BJP aphan jongsi pahai bomlang pote mo arni si ye soi suji jor nangpo, ilongle phelang si jor nangpo, lapen ke ilitum Karbi akhei ta kevirlo pule ilitum chematha nangpo. Pinangan atum ningjelo. Karbi Anglong ke Hemprek kelongle, tik si kelongle, nangkelong to joipikji ko. Mo chubai telang te, Karbi Anglong Hemprek arni si longji ko. Ahok longji, kelong ta joivekji. Kosonlo pote, council ta inut ta Arleng atum avelo, Karbi avelo. MLA do-an ta bang keche kebe atumlo, MP ta banglo. Officer do-an ta bang keche kebe atumlo. Pen ke inglong atok ano pini Borpung Terapung tangho hala West Karbi Anglong atok ano inglong ajo anta bang keche kebe atumsi hem chekim thiplo, longle cherai yaplo pute bang lo than bang atum pen danglo pini third grade, fourth grade anta bang keche kebe atumsi cherai laplo pute halaso bang hemprek longpo, automatic longlo i. Kopi pu pute lake Karbi Anglong hemprek kalilo. Bang keche kebe atum hempreklo. Laso apotsi kelong joi keji. Halaso bang ke lasi Karbi Anglong kisuman amonit atum ke ningje ta lake ahoklo. Karbi Anglong hemprek long joi keji monit si ke. Ha, sitame hala ke Karbi Anglong hemprek kalilo. Keche kebe atum hempreklo. Lasi ilitum Team Karbi Anglong aphan kechini nangji abang ke lalo. Karbi Anglong pavirde nang pu kematha atum ansi non abang ke pini CEM, EM ta kemanlo, MP ta kemanlo, MLA ta kemanlo. Lasi ilitum kechini dam nangji abang ke BJP pen abang ke hemprek agenda ave, kedamtang MLA election ahut ta, election manifesto along ta hemprek agenda ke ave. Laso apotsi ilitum Karbi Anglong arat atum chinidun nangji ke la-anvet. BJP a-government aphan kevai lote Karbi kepavir, khei kepavir, longri kepavirlo, hemprek ta longlelo, 244A ta avelo, la abanglo. Ilitum chinidun nangji ke. To, choro parpiklo, pini neli ladak 26 Duarbagori APHLC IT cell ahin pen dak Duarbagori APHLC amaiphu Sir Mondor Singh aphan nanglitum athengno kachehut kacheput aputhak alam neli angton karju nanglitum nang-arjudun longlo. Lasi ahok alamlo. Ilitum la Sainik School along sitame ilitum ke keduk arat atum ke la kachingthurdun-e. Lapen ladak somse J I Kathar ta pulo je ilitum la Sixth Schedule havar abang ke, la Sixth Schedule keparlo along abang ke backdoor pensi vangji, mane development pen. Non ta akaprek kaprek development pensi ladak nangcherai bomji, mo pen ilitum akehai Sir Mondor Singh kipu ason thaksi, mo aphi ke keche kebe atum nangcheraidet aphi, ba nangcherai lap aphi, sakuri pen chenglok, ason ason, engineer pen chenglok, officer pen chenglok, ason tin, school hum tin, lapen ladak Karbi Anglong Autonomous Council along an sitame nangcherai-et pote, Karbi Anglong abang ke hemprek longpo pu anta nangthanlo. Lasi lahai pen ajoksi ilitum development amen pen ajok, ilitum alongle Sixth Schedule along nangkapaphukji abang abang ke itum solangdo Karbi arat tame ilitum non BJP along kedo a-Karbi atum lapen aparta kadokave la district kethom a-Karbi atum ta matha pame pensi ilitum asontin tame chedon nangji, lapen ilitum deng nangji. Lahelo labangso aputhak nanglitum aphan detail alam ke non nelitum alangli pen ajok longlo. Lasi ilitum Sainik School ta ilitum ke Karbi Anglong ke kechak aphan ta ilitum ke keduk alak arat atum ke ale ave. Lapen non BJP atum lamchak kipi alanglitum along along ason ason sakuri pen chenglok, lapen tovar pen chenglok, dolong pen chenglok, hem pen chenglok, voreng varsai pen chenglok, kadokave ta alamchak chot pu kadokave APHLC amaiphu pen ajok pangthandaklo. Lasi nanglitum labangso video kecheng pen kejut nangkelangdun apotsi nanglitum aphan achorolo. Nanglitum aphan ta la kadokave nangkelangdun pen nanglitum nangsaidunlo. Lapen pu 26 Duarbagori APHLC amaiphu aphan sitame neli nangkarju ateng pen nangli neliphan nangkethandak apot nangliphan achorolo. Lasi pini ke lapu-an le ilitum kachingki chethan sitame ba chehut chepu sitame ilitum ingtonpon nang. Mo puthot le ilitum chetong thura ako kaprek angdeng keten pon thana. Lasi dome thangme, kardom. Kardom.